kovaa! Ilus, se on niinku 2,5 kindlasti. Üks kordki hakkab kala tulema. Jaa, jaa. Siin nad möllavadki, ma arvan, need lipud hakkavad minema. Oota, kus see põhjatriip on? See on praegu see alumine. Vaata, ma võtlen praegu üles, siis nüüd hakkab sirge jooks, sirge põhi jooksma. Mul on praegu ta nii põhjas, et ta lihtsalt. Ai, see ei tee sul midagi. See on põhi, see. Ja. Vaata, see oli väike kala, kui sa liigutasid. Noh, sinu lainet. Kala on all. Ah? Kala on all. Ah, üks kriips tuli veel juurde. Ega siin on vaja, jah, kui endal on ka korraliku junni. Istub all ja see ei ole väikene. No hakka ülesse mängima niimoodi, hakka ära tõusma. Ma räägin. Näh, tuleb ligi. Näh, tõuseb põhjast. Jaa, aga hakka niimoodi üles tulema, tõuse ära eest. Ära niimoodi lihtsalt siupsu töö. Hakka ära tulema ja ära niimoodi sipsuta vahepeal. Tulegi niimoodi ja tõuse. See on ainuke, näh. See suurem ünn, mis seal all on, see on kala, mis järgi tuleb. Jah. Pomm põhja. Vaata. Kõvasti on otsas selles mõttes juba.